бусалба динехь лийчара суннатехь дерг муха ду аьлча, уггар коьртаниг дегӀ ша дерриге дашийна хилар ду. Уггар коьртаниг лийчар тӀедоьжна стагана, я, масала, зудчун башхо яц, лийча дезаш ду-кх и шиъ. Уггар коьртаниг церан дегӀан тӀе ша дерриге хи кхачар ду. Амма суннатехь цигахь лийчар иза дуьххьара шен ният а дина, лийчар тӀера даккха, хуьлийла иза жунуб хилла, я, масала, хуьлийла зуда шен цӀанлучу хенахь луьйчуш иза, нифасах хуьлийла иза, хьайдах хуьлийла иза, доьзалхо вийна я вуьш цӀанлуш, дуьххьара цо шен ният дийр ду, шен лийчар тӀера даккха. ХӀунда аьлча «иннамал аъмалу бинният», хӀунда аьлча Ӏамалш ниятций ю. Ният доцуш и лийча, цунна тӀера мел чӀогӀа лийчий, лийчар тӀера дер дац цунна. Цундела ният дина иза луьйчур ву я луьйчур ю. ТӀаккха цо дуьххьара шен ши куьг дуьллур ду кхуза. ПӀелгаш юккъе пӀелгаш хьокхуш. ПӀелгаш юккъе пӀелгаш хьокхуш. ТӀаккха цо шен бехке меттиг юьллур ю. ТӀаккха цо ламаз оьцур ду кхидӀа. Ша хӀинца ламаз ма-эццара. ТӀаккха кхидӀа аьтту агӀо буьллур бу цо шен. Юха аьрру агӀо буьллур бу цо шен. Эцу кепара мера баг чу а, лергаш цӀанна а деш, цо кхузза хи кхорзур ду. Мер чу, баг чу, истиншакъ, тамадмад йийр ю цо кхузза. Иштта юханехьа аьтто ког буьллур бу цо, юха аьрру ког буьллур бу цо. ТӀаккха цунна тӀера ламаз тӀера дер ду, цо ламаз эцаран ният динехь, ламаз карахь хир ду цуьнан. Валлаху аӀлам. Амма юха лийчина ваьлча кхузза ашхӀад дезий бохург, иза цуьнан бух бац. Дуьххьара лийча дӀаволлуш, бисмиллахӀ аьлла дӀаволлур ву иза, ният дина. Вай хӀинццехь ма-дарра и шен низам цо лара а деш и лийчинехь, цунна тӀера лийчар тӀера дели. Лийчина ваьлча, кхузза шахӀадат дало дезий, юханехьа цхьа хи кхарза дезий бохург, иза бакъ дац, вайна цуьнан бух кара ца бо. Валлаху аӀлам.